Wandzani watukufu, murudungao wakati ndaunu wo ngeridjihundrao harimwa omdji mdzadze wahe Mbadjini minu harimwa omdji wa Fumbuni. Sababishao osiku wa leo wa transhumance za urangu osiku wa djana hudja leo hudja wanu hata udja entsaidi wa transhumance za utria barmaji zehe mwana Mbadjini yatsitabihe hwendelea harimwa omdji wa ezi wa Moroni, djumwa utsaha maandili mbali na mbali, hususwani rangu elevao hudja eza saya, usababisha osiku wa leo, rihundro shabaha, ridje rifanye ziara, rimwoneseni enamna eze hazi, hau enamna ezindru zihundrao harimwa shindo shinu, wonizo harimwa omdji wa Fumbuni, na zinu pia ngazidjao anzima, hanongo hama ndi zinu zitrilwa ndziani, pvamwedja ne bandi zehe mashababi hususwani hufanya commerce harimwa omdji wa Fumbuni, waonesa ukana rangu osiku wa leo, rangu osiku wa djana udja leo, hudja ushao hata paka leo mwezi wahe idi woniha, ndapvo wadjoenda na uzia ebiashara hususwani uhuzu ezindru zinu, na hususwani rangu elevao mbali na mbali, rangu eziswana mbali na mbali, za tu za dahoni, wontsi pia nge sababishao osiku wa leo, sawa transhumance, anzima ndziani ohuza enamna zindru zinu. Na ngamwona wakati unu wo rangu levao mbali na mbali lehe mdzadze, ngelo djihundra uvana. Rangu elevao lehe mdzadze, rangu wontsi pia nge sababishao wakati unu wo enamna eze hazi mbali na mbali ziendeleao. Na ngamwonao enamna aulani ya mwando nge sababishao rivirire mbapvi harimwa ele biashara, ezindru zihundrao, djerenge maelezo zaidi hususwani wanu wahuzao ezindru zinu rwene efuraha ndayipvi waonesao nana, pvamwa muonda lipvi lidjihundrao harimwa eze hazi zinu. Na wakati unu wo rimwambiani ukana ngaridjihundrao harimwa omdji mdzadze wahe Mbadjini, hususwani harimwa omdji wa Fumbuni. Baishe, wakati wa mwiso unu, mongoni mwa izo wandru udjihundra harimwa omdji wa ezi wa Moroni, djumwa nizo utsaha ile turu la ndani, utsaha ile turu la pvao, sha isababishao ukana mongoni mwa izo harimwa omdji wa Fumbuni, watru anzima, mwezi mtukufu unu, hususwani rangu osiku wa djana, hudja leo, hudja ushao, hudja djumwa ushao, watru anzima ya uhuza ebiashara mbali na mbali. Na ngamwona wakati ndaunu wo, unaweka lazima rivirilie mbapvi harimwa baadhi mbali na mbali. Rimwoneseni zinu pia ngezidjao ho mwezi mtukufu wa Ramadhani, rihusababishao wakati unu nana rilindao muda mfupi harimwa ye Idi Mubaraka. Isababishao ukana ngamwonao he namna huwa hususwani harimwa omdji wa Fumbuni enamna ridjihundrao. Baishe washemezao ena mwana Mbadjini uyenshi hule nana karibu yatsione ndziro unsiha harimwa omdji wa Fumbuni yadjatsahe ele vazi djustahiki emwanahe, hau djimstahiki nana itsike ka nde mwana Mbadjini bahi, hau ubaliye ele vazi laho, ulo nilo, hau ulo no ezindru huzao udje utsengele harimwa omdji wa Fumbuni. Nge sababisha wakati ndaunu wo lazima djeritsahe maelezo zaidi pvamwedja noni biashara. Na wakati ndaunu, na mongoni mwa izo la mariona ngasina bandi za mashababi wahuzao elevao, wadjihundrao harimwa eshiwandza shinu. Mwananyasi Zakaria, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rangu osiku wa djana mtranshumance za uhuza ebiashara harimwa omdji wa Fumbuni, namnadje uonao enamna ebiashara iendeleao? Marahaba mendji, monsieur le journaliste, ndo ukaya ngashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru ye mashababi wanawashe ne mashababi wanawame harimwa omdji wa Fumbuni, mana fikira inu ndiyo ndjema hakuu, hata itsongesa ka wo wao wanidjilia, mana fikira inu tsi fikira mina mwana mawili, pare maislamu pia, alhamdulillahi, halafu wo wao wanidjilia siku wa leo wanamba ka itsike ndo tsumuni bahi. Hata vacances fikira hanyu na mwifanye, na sisi rivalide rivoti, apvo rwaro hundani, rwaro pvondze wavote fikira inu. Namnadje hususwani mwe biashara ngeshindo uhulwa, wanu kwashindo wadjangalia wahulwa au lela uyo? Alhamdulillahi, mana ndiyo différent no pvo mtsana. Na ka pvo mtsana sandaleti, amana ze claquettes zinu. Eka ngazindao 5000, sha pvo masihu ngazindao 4000. Ani yafanya ustahimilivu mwindji, ya udjo dja hunu, ngena besoin hula mba hindru, sha hunu mba hindru yendza, sha tsi de vite. Ani mba hindru ba ya mapesa bale sha hunu mba hindru harumia. Naam. Kapvatsi mushkili, kapvatsi tabu uzionao, rangu siku ya djana udja leo. Ele rahiri tsina mkobaya. Ewa, d'accord. Kapvatsi tabu marahaba mendji, kapvatsi tabu mana hata monsieur le maire. Ngarishukuriya Mwenyezi Mungu na ushukuriya monsieur le maire, mana havalide fikira inu. Mana hada ndo kuwa na sho hatru wale ngomba hawa mbapvi. Halafu karitsina tama mana wo wa ula cha kuwa hinu fikira inu. Halafu harumwa ubaya, si ubaya harumwa minuit hasibabu ndo mwenje. Aka problème ho moteur, apvo ye parole lendao, apvo minuit nde libayao. Eka exemple, warambia ukaya, umwenje wolalao, apvo ngatru ba 2 heures du matin. Kapvatsi tabu uzionao pvanu, wadjuwa komeya, nani waviriliya, upatu, kapvatsi mushkili. Alhamdulillah, ya usuka ya ukomeyao, shukura ngo komeyao ndro, kapvatsi uhibo, kapvatsi udjewiri. Alhamdulillah, mana ngo tuka sisi, shukura zino mwezi kiuno, nondo heni adja komesha ngurengo. Yapvo, alhamdulillah, ngapvo mwelewano, wanu wa fikira ndzima, shukura. Hene mndru nge matso harumwa haza. Fikira hindri au wasa hindri djunika baadhwi za mashababi, walono levao, malahoni, walono biashara kwatsu turuku, waswili hama malanda pvanu wadjo wahuza. Fikira na djonika ha mwiso wana mama shababi rangu wana wame rangu wanawashe, ukaya hama nde yena yalezo mwandoni yapvo, ni fikira na ivalide rangu hale. Halafu na rongoa ukaya sisi ngaritsahao. Hata wandru wala mahame. Wadjo udjuwa udja harimwa mdji wa Fumbuni. Mana inde kina zi kapitali, walo Moroni, walo Fwari, walo Ikoni, walo Fwari, walo Mitsamihuli, walo Fwari. Apvo Fumbuni mérite Fwari. Halafu fikira ndo nike mashababi ndo ukaya. Walo mahame, walo washiri. Halafu wake radhi, wadje wake pvwadzima nasi. Rifanye hazi, ile fikira ndo nike mashababi ndo ukaya wadje wontsi pia. Walo malahoni. Maicho wana ushinda. Wadje, na wadjuwa rinike zindru zahao, ili ribuwe ze ndrongoo. Ngaridjo tayari, riwasaidie, wako malahoni hao, nasi ili ze ndrongoo, wanadamu pia wake furahani. Marahaba mendji, mwananyasi Zakaria, nasi ngaro Mungu djerwe nani tsena, rihadisi la sina. Mzazi bweni, assalamu alaikum. Ayi. Assalamu alaikum. Leo ni Alaikum salam. Leo ni samba vie furaha ulo ni usiku wa leo, abale biashara ho mwaswili pvanu. Mongoni mwa izo aba o djuruma udahoni haho sha leo inu kutamani udje utodoni na nanyo. Ridje harumwa le bangazo, mwa le bangazo. Ridje ri changer pvapvo mdji wa hatru, ndo kana mba activité, surtout, période ya mada inu ya hetumu. Ngamtsongo ona ka wanadamu pia waroha, wadja watsodjibiwa. Naam. Wale wakapvo watsodjibiwa, sha si wasaya ridjibiwa, ramba na ridjo bangazoni dje wangarie, omwe ritsonisa mbapvi kapvana omdji wa hatru, nguo pvanu, sha kodja tsosiwa, e majene ni mndru atsafanya mba biashara, kutso bwandaya, katsuka kufanya odje na udo zungulia, ro wale fanya elenga, apvahanu, kwadja ile omdji ubuha. Omdji ngo buhao, zendrongo ngazendo zendjeza, apvo nge apvaha ngapvipviwao, wakati sirija, ngasi pvanu ngasi harumwa le bangazo. Ngerona o harumwa biashara, wanu washindo wadja hunu, namnadje huza le gauni. Wana magauni waho wana, hata wanu, ribali ya ridje baye idi tsiyo. Harumwa 3 jours, wakati 4 jours, ngaridjo uswali idi. Batuli zito madukani, ridjo bangazoni, ridje wono, wandru, wadjo dukani, sababu wadjo, wanu wadja wakomea waono, wahulo, wadjo. Wakomori ngwadjuzisa ukana, wakati mkozo malukani, nana mwaswili pvanu. Namnadje, mpvweze bei, hau nde ila uyo heli mwaka udozo malukani. Ripvuwaze bei. Parce que leo le gauni nakahuza 15000 ho dukani, tsidja pvanu ngana bo 10000, yapvo ngedjo mkinisha ke mwanama ngudjo nambia kaya, renga 8000 hau renge 9000. Sha ngasi pvo bangweni ngaridjo urenga. Sha karina urenga ila prix yo dukani, ribale ridje pvanu, ridje na bekani yo saru uze. Yo kena ukiri. Parce que yo harumwa yo ndro hamada shinu wangu wa ude fwari, yapvo yo karina udja uhuza ze bei ikao même baike hindru sha nyumeni, sha karina udja ushuza ye bei ya hasho ikao si ushuza ho dukani, sha ridja pvanu yapvo ngasi obligé ripvweze bei, no ili rihuze, pvahehe ni mndru, yashinde, yahundre, ila mba hindru yatsahao, he ila kiasi yalo nayo. Parce que mana kudjo dukani yangu yadja ya shula, ndapvo yatsukana ila prix, ikao ndo nihuzao ho dukani. Sha leo pvo nadja nisho pvanu, nadja nashuse bei, ngedjo mkinisha ka ngudjo renga, ngudjo hulie mwana, parce que wakati unu, tsipvwe bei, yapvo adjukaya, kiasi, ngudjo hule mna gauni, nipvaze mwana hangu, yadjise, pvahe, yadjibiwa, mangu nike radhi. Rangu ezile rawa hadja pvanu, namnadje uone umishkili, hau namnadje uone furaha uyonao, rangu mwaha wadja pvanu, ushindi huzwa na zindru, ngapvo, Umushkili wona wonda zili. Alhamdulillah, tsidja pvanu ya même pas, handjafanya même pas 30 minutes, parce que tsiwo muhudja katika na hazi. Sha alhamdulillah, ngamhuzo. Tsinguzu, ngamhuzo zekola, ngamhuzo emazapi ya ho wanaume, tsanu ya lo pvanu. Voilà, ngahulwao. Apvo nge apvo mi tsina udjo hamba kaya apvo ndja uzamba inu sha tsidja pvanu, ngamhuzo, tsi ngapvo wahula mazapi, ngapvo wahula zekola, ngapvo wahula wana tunique, ne zekola za ho wana. Apvo ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Ba ndjadja pvanu bure, otsi hundru makiliya wasa wadja waniso hula. Apvo nge apvo mi ngamshukuriyo, ngaridjo do hudja, tsena ika Mungu apvendze, pvo kana mwanunu. Zidumu, na haina mndru, ulona, na rawe yadje. Na pvo ritsodo sale girila kali mpaka ya nyumeni, parce que hula manga hatru, wandru kana ze ngore za ho wana, sha ika ngwazisiha wandru ne ze nkabwa, sha wontso fwa wapasi, wabaliya wadja wabuwa pvo kale dati heliyo, wandru wabwe fwari wabaliya wadja, ba hehe na mndru. Sodjo shinda honda ho magaza, yo kudja pvala hadja hulwa na zindru wahe, rende kanda ye, reka wahe mwana, reka nde ze nkabwa, reka nde ze nguo. Ndo profite ha Mungu mba hindru ndjema pvala, ende havaya, hau hende hanike mwa, havaze mwana, eka katsina mwenye hondo dukani. Izo ndizo radjohandza, omdji hatru unu, rirentsi ukana. Tsina nda na dole ngale gawi na dole ni vaina lali va ondro aliono, no. Pvoko ntsina ushinda nilihule pvo laka ya zihwi mengo miraru. Sha pvahanu pvo lilo zihwi zitsanu ngamdjo ushinda nilihule. Yapvo mdatsi wone na rentsi rishanje mbapvi, parce que iyo ndo heli udjo udévelopper harumwa mdji wahatru, ne harumwa entsi yontsi pia, parce que kartsu wamba ndo mdji wahatru bahi. Sha ngariomba Mungu harumwa emidji yontsi pia, walamuhe, rudofanya ndrongoo hama ndizo, ili yo wanadamu wontsi pia, heni mndru yahundre shila na hindru yadjohandza shihundre, no yatsushinda yashihundre, wakati ebei heli ya shakaya. Sha pvo sha roshiha ebei, ike yashinde pvahe yashihundre yavae, hau yavambe, yadjibu, hau yavishiye leso, parce que wandru ngwao pvanu wontsi pia, wala ngwauzo marashi, wala ngwauzo udewa, wala ngwauzo ukabwa, haini ndrongoo zeni, hau ndiyo yadjinga ya dini. Apvo nge ngaromba Mungu zinu, na mdje, ye midji pia, idjoka haini mndru ngena mba hindru, hashindi, hadjangiliwa na baliye yadje, manga tsokondo ndo endjeza. Ngwadjaela pvahali eshiwandza ngashiduhao, sherengelea, Mwenyezi Mungu adjaele zidumu eka Mungu apvendze, ritsi décourager he, au maudu ridjo harudi tsena riziya, kaka riredjei pvanu tsena. Sha ngaromba Mungu zidumu. Ramba ngarifanya uhetsu. Ze ntsu nne zabaki, ngamomba Mungu mke pvanu. Rike pvanu, insha Allah. Nana ka omdji warikubalia, warirantsi, ngaridjo mkinisha ke ridiri do hudja. Siku za saya, sha ngatsudo kaza madati. Kaya dati kadha, ngarifanya fwari ritowe pibu, sala rihidja, ndo djare djo organiser, rifanya ndrongoo hama nda zinu, harumwa mdji wahatru ika. Wasiya hindru udjiwanika. Ha? Wasiya hindru udjilamunike, wakazi wa Mbadjini, nana harumwa mdji wa Fumbuni. Asante. Marahaba mendji. Nashukuriao. Bwene mama tengero djundrao harumwa omdji wa Fumbuni. Mahalani sababishao ezilera ndizinu zo wabulwa hususwani ye fwari mongoni mwa izo ele dhwao la Shikomori minhu, hau rambe ke ele dhwao la hunu ndani, isababishao ezilera zinu zo ena mndru ngutsengeleo yadje yatsahe e nguo ehe mwana, e nguo ehe mdjuhu, nana mbali na mbali, yakana hasa ntsi pia ngeri parao, ena mwana Mkomori. Hususwani, apvo ridjundra harumwa ele bavu la Mbadjini, wake pvanu ridje rike pvamwedja ndasi nao wahuze e biashara nana nusu harumwao wahule e namna e biashara idjundrao. Na wakati nda hunu ngerionao ngapvo tselinu, ngerionao eze nkandu za Shikomori, namnadje. E nkandu. Ye nkandu, ye leso 300, ze deo 500. Stiki 400, ripone ruze. Marahaba mendji, ngamshawe namna ye biashara idjundra. Mana matiko namnadje udjundra wa harumwa furaha usiku wa leo. Bora, no, ngasi harumwa furaha, izo kazidja paro shinda zaenshi harumwa mdji wahatru. Zidjazi kantsi ra udoso wa djana, ngaromba Mwenyezi Mungu kaya zidi, eza leo bahi. Nana beshe tsimu hisa, ngaromba Mwenyezi Mungu, zeri ngo zinu, zidumu, zidu henda hata hosoni hoka Mungu apvendze. Inshallah, handza hamu. Marahaba mendji, wakati nda unu, rimwambiani kaya ngaridjundrao harumwa omdji wa Fumbuni. Mahalani sababishao e fwari e namna iendeleao. Na e namna e biashara idjihundrao. Na wakati nda unu wo ngamwonao e namna ele dhwao lidjihundrao wakati unu. Nge sababishao e namna Mkomori yadje yahule hususwani ele dhwao lehe mwana. Mdzadze Hasanati, namnadje ele dhwao lidjihundrao? Le dhwao ngilo djema. Leo ngariziyao, karitsutsaha wandru wende Moroni nadi nadi, ne magari, wandru ngwalemewa ne tsumu. Kangapvo hidja tsena ye makoshi. Kuridjono kaka ili ripvehe ze habari zinu hunu, Fumbuni osi. Naam, kweli. Ndo wali ya ngezeni. Ehe, yo tsumu ya Fumbuni. Marahaba mendji, mwatenga rudundrao. Mwana wa Masarungo rana eze nguo, namnadje mna sirama leo mwana. Eze nguo, ngizo tina sona. Parce que eze nguo zilo pvanu, kazina karitsina nguo za shihula, masiwani. Sha ngasina ze nguo za, ani, nguo vrai. Ani wepvaya ngodjo pvale, leo upvani, swa hata ufuwe. Sha zina kotso pva mitra, ze nswa pvili, la ze nguo zisa. Ani, la mshe wangu, mama Raisha ngena ze bocho. Naam. Tati wangu, mwana mshe wa Mau ngena ze hazi. Zuki wangu wa Mada ngena ze, ani, wana pope, wana ndini, wana muo, ze shamasi, wana katsole ze mna mwana. Yake baba mwana. Mashallah. Janna. Njema. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Kamtsongona, karina utsida susu zileo. Ina usiku Mwenyezi Mungu ndo kauka usiku zijao, inshallah. Karina uongo, inshallah, ye Fumbuni. Kamtsongona zihazi namna zilio. Ina mndru ngola uko ndziza mndru ushiliao, mndru angaliao Ngazidjani. Fumbuni ngene ngasi pvanu. Ngazi hazi zange zino ngizo na yaonro. Kashinda naye, alhamdulillah, Rabbil Alamina, wili, na Mungu ambariki, nge pvanu. Organiser zinu ngozi, ngarisina ngozi na onro. La funa rushukuru, monsieur Sol Sul 5. Sharti so djevi wakana, kawa so bwa mzazi wa jalanga. Na keba mwe mwana. Marahaba mendji wandzani muridungao, rimwa wekenge ridundrao, harimwa omdji wa Malani, isababishao e farini zendeleao. Osiku wa leo na baise ze bei, ena mndru ngena bei ya, ena mndru ngena bei yahe ngu woniso, enamna e bei yahe izihundrao. Sha, kayiri harimwa si ndo hudja udjwangaliye, hau udjo ununue, sho djuhu djivia, sha, otsaha rwambe ka emba inu nge faura lidjana, udje iparise, isa ipuha nge faura limungu mitsanu. Habari ngizo, mahoshi. Reka wamba rali zihwi zili na madjana matsanu, amma hu, wakati nda unu, ngodjo hundra le koshi ye bei ya mwiso, rial shihwi za bwara. Ani ye hindru ya Shifarantsa si wamba zéro. Haina qualité yawo uyandzao, ika harumwa ziraru, zine, zili na matsanu, amma hu hapvaha, riwaswili ye ba. 10 euros ngo hundro pera koshi ya nyumeni. Huwaswili harumwa ze nguo ze qualité zontsi. Aini ya nguo za kaufa, haina mdzima ya kaufa 4000 na 3000, ngo ihundro ha 2,50 euros, 2 euros nde mwiso. 2,50 euros, yesu hamba maili na mengo mitsanu, ha madjana maili nde bei ya mwiso. Wana toniki wakaya, titi mbaba toniki ndo pia, udjuwe le dzina mwanamshe, ini rudo hamba 3000, hapva hangiyo 1000 francs bali. Yapvo amma hurandza wana, wapvae ndo, wende ndo. Insha Allah. Marahaba mendji, ngamwishiao namna ze biashara zihundrao, wandzani watukufu muridungao, nanyi mkao ridunga makati yadjao, nge sababishao, hama bizini, nge rombo Mungu eze ndjema zinu, zidumu harimwa entsi, zidumu harimwa emidji ya hatru, zidumu harimwa emasiwa ya hatru. Ndaukana wakati unu, lazima dje, harimwa mdji wa dakika za saya na umwanisa ndokana ngaridjundrao harimwa omdji mdzadze wahe Mbadjini ni mwa harimwa omdji wa Fumbuni, mahalani yatulwa anzima rangu osiku wa djana, e biashara idjundrao harimwa elevao mbali na mbali rangu levao rangu ezitabwa nana mbali na mbali zidjundrao upvanu. Na ngarombo Mungu, ndrongoo hama ndi zinu zidumu harimwa emidji yahatru, nana harimwa emasiwa yahatru. Miadi nde makati yadjao, inshallah, ze djamaa pia salam.